Bankada Fretilin husu Ministériu Saúde atu halo klarifikasaun kona-ba hapara voluntáriu sira, tantu iha ministériu no mós iha sentru saúde sira iha munisípiu 13. Tersa-feira ne'e, liuhusi intervensaun iha plenária, deputadu bankada Fretilin, Dário Madeira, kestiona governu liuhusi Diretór Jerál Ministériu Saúde, Valente Lisboa, ne'ebé hapara voluntáriu pesoál saúde sira iha territóriu nasionál. Tuir nia, voluntáriu sira-ne'e, governu la presiza fó renumeratóriu ba sira, tanba sira hakarak aprende para bele hetan esperiénsia, maibé ikus mai Ministériu Saúde deside hapara totál voluntáriu sira iha territóriu nasionál. Sempre halerik, ema moruk la iha. I ita-nia pasiente maluk komesa agradese ba ida-ne'e. Dehan sorte hasai tiha kontratadu sira, ami-nia oan sira ne'ebé mai voluntáriu ne'e iha ne'ebá para tau matan-netik ba ami. Ko'alia ida-ne'e. Mas, horisehik ka horibainrua, iha semana ida liubá ne'e, DG komesa hasai fali sirkulár ida hapara voluntáriu sira iha be Ministériu Saúde ne'e, iha klínika sira-ne'e. Agora voluntáriu ne'e governu lakon saida ba sira? Ida voluntáriu ne'e. Voluntáriu ne'e la husu osan ba Estadu. Sira bá iha ne'ebá buka esperiénsia para aban-bainrua Ministériu Saúde loke vaga ruma karik sira hakarak teste, tanba presiza ema esperiénsia mak foin bele liu, bele tuir teste sira-ne'e. Be ida agora ne'e, DG ne'e hasai sirkulár ida hapara voluntáriu hotu-hotu iha munisípiu hotu-hotu. La'ós iha munisípiu ida de'it, territóriu tomak hapara voluntáriu. Señór DG ne'e naran Valente Lisboa. Hapara voluntáriu, tanba ne'e mak agora pergunta mak ne'e, presiza resposta. Voluntáriu ne'e, governu lakon saida ba sira? Inan-aman lakon ba sira, i se voluntáriu duni sira hakarak serví ba Estadu, serví ba povu sira ne'ebé agora halerik. Be agora hapara fali. Governu serví ba sira. Ka sira tama ne'e, voluntáriu, maibé sira husu fali saláriu ruma ba ministériu? Ha'u presiza resposta ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo, afirma, governu hapara voluntáriu sira-ne'e tanba iha mal prátika atendimentu, no ida-ne'e fó perigu ba vida pasiente sira. Aleinde ne'e, tuir lei traballadór nian ne'ebé iha, voluntáriu ne'e iha limitasaun tempu, no bainhira sira-nia tempu hotu ona, ministériu deside tenke hapara sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.